Father, ndiyathandaza. Say, Father, I pray. Neyiphi na imbewu Any seed ehlwayelwe that ngabathakathi has been planted by the witches ebomini bam, in my life, ndiyayinyothula right I now. uproot it right now. Ndiyayinyothula right I now. uproot it right now. Prayer. It's like I feel like awonwabanga ncam. I feel like you're not happy. Yeah. Okay. And ukungonwabi kwakho kuyawufuna uchallenge You have been unhappy or challenged. umzimba wakho. We want to challenge your body. Ukungonwabi kwakho You being unhappy, kuzochallenge this body. so challenge umzimba. Okay. So move kwilevel ongonwabi. Move from the life of not being Ithi unhappy. iBhayibhile ziyolise ngoYehova. The Bible says, delight yourself in the Lord. Why uThixo esithi ziyolise ngaye? Why is God saying, delight yourself in Him? Why uThixo ethi ziyolise ngam? Why is God saying, delight yourself in Him? Why? Because if ayikho ijoy, akukho konwaba. If there's no joy, no happiness, Kulula uba kube khona ungabikho right. it will be easy for it Kulula not kube be khona right kudevelophe kukugula. And develop sickness. Kulula into yobana umzimba wakho ube weak, ungakwazi uface ezinye izifo. And your Ezinye body will be izigulo. weak, not be able to face other sicknesses. So I feel like umzimba wakho ufuna uba weak. Your body is about to be weak. Move kwilevel yongonwabi. Move from the level of not being Suba unhappy. nesizathu songonwabi. Don't find a reason of being unhappy. Yile nto ibangela uYesu That's why Jesus avumele kube khona uqhwithelo elwandle. allowed there to be a storm in the sea. Xa uPeter efuna ukuthi ngumoya, uthi When uYesu, Peter "No, understood, ayingomoya." he said it's not the wind, Zii-doubts entliziyweni. it is doubts in your heart. So gcwalisa intliziyo yakho ngokonwaba. Fill your heart with happiness. Okay. Tata, ingxaki endinayo kukhona umoya oza kandilele That comes when I'm sleeping ofika ulale nami emaphupheni. and sleeps Lo with me in the moya dreams. uyazitshintshatshintsha. It changes its forms. Sometimes uzenza umyenam, Sound like ndiphuphe my ingathi husband, ndenza my sex nomyenam Like I'm having emaphupheni. sex with my husband in my Sometimes dreams. ibe zii-colleagues zam or Sometimes my brother wam colleagues or my or brothers, noba ngumntu endingamaziyo. Even if it's someone that I don't So know. kudala ndihamba iindawo ndide ndincedakale. I've been to places not Le receiving nto help. uthetha ngayo le sidile nayo kwasekuqalekeni. What you're saying, what doubt in the beginning. Le nto ukhala ngayo le kusesidile nayo. What you're sleeping with, they've dealt with it. Yes. Le nto ukhala ngayo, I think ever since Ever since ndifikile koko umoya kaThixo umane uchaphazela. the Spirit of God has been touching, Koko ndifikile. Ever since I came, Imimoya engena phakathi kwabantu Spirit that goes emtshatweni, into oko between people ndifikile, marriages. oko ndifikile. Ever since I came, So sometimes umoya kaThixo umsensa phaya you sense the Spirit of God there. obana sele ngamagama In other words, seyazi into eyizeleyo uba He knows what he came into for. ekhathaza yile. What is So grieving the okokoko most is this. ufundiswa ngobugqwirha, Teach on koyiswa witchcraft. bubugqwirha, usindisiwe mos. You are saved. Eh? Yes, Pastor. Usindisiwe. You are saved. So sit, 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 sit. Ngahlala So, phansi. usindisiwe, eh? She's saved. Ngobani aba bazenza indoda yakhe sometimes? Who makes himself a husband Ngobani sometimes? abazitshintshayo Who changes their form? bazenza abantu akhonza nabo, Makes asebenza himself nabo? his brethren, people that are Ngobani colleagues. ababenza le nto? Who does these things? Ubugqwirha. It is witchcraft. Ubugqwirha. It's witchcraft. Laa ndithi ke ngoku xa size ecaweni ngohlobo, When we come to church like this, funa sicinge ngalaa mfazi equleni. We must think of that Lapho uYesu woman wathi in the ndipha amanzi. Samaritan woman who has at Wabe the well. uYesu sithi kukhona isipho And just say there's a gift endinothi ndikuphe sona. that I can give to Xa you. ndinothi ndikuphe sona, If I can give you this gift, awuphinde unxane kwakhona. you will never thirst So again. size ecaweni Come to church sizoreceiva la mandla to receive elalizwi that power, likaThixo, that word la of God, moya kaThixo that Spirit of God. ozawusenza into yobana It will make xa us, sifumene laa moya kaThixo, la when we mandla receive kaThixo, the Spirit of God, that power of akuphinde God, kwenzeke le nto this kwakhona. thing will never happen again. Yeva nditshoyo? So suba naxhala. Don't be worried. Yesu unecala lakhe. Jesus is on your side. So also imfundiso yanamhlanje Today's teaching bibonisa caba uThixo uyakwazi. showed very clear that God knows you. So eleke ndisiza apha Every time I come here ndimuve ngapha. and I move here, Umoya Ngcwele ngixeba no go uphinde ubuye. Holy Spirit said, go back again. Thixo ufuna wena uba ide ube right, That be right. ide ubone, See ide ukholwe. and believe. Eva ndikhuluma. Yes. So ngabona ababenza le nto They are the one who are causing this. uba ngathi ukhona ukhulelwa. Like you are pregnant. Bendikhulelwe, Pastor, sisandophuma ngoku ngoNovemba. Siya uyakhulelwa siphume. Yeah, Ndiyakhulelwa, you get then laa pregnant. nto indilale then isiphume You isisu. mean xa ukhulelwe When you are pregnant Yes, Pastor. uphupha ulala nalo mntu and you're still having sex with this person, umntana uyaphuma. Then after a week, then the doctor will confirm the miscarriage. then after a week the doctor confirms So about wena miscarriage. umakoti othi namawele Having twins. nomntwana bulela uThixo. Give thanks to God. Kodwa bulela uThixo. Give thanks to God. Wena unabantwana bulela uThixo. If you have children, give thanks to God. Ukuze uThixo umthembe umbulele umthembe. In order for you to trust and Thatha give thanks, imeko yalaa mntu uyithathe uyizise kuwe. take that person's situation. Yabona Bring it xa to you. ekhulelwe When she's pregnant, myena yazi ukhulelwe Husband knows she's oh pregnant. ukhulelwe ebusuku uphupulala nalaa mntu. at night she's dreamt of Emva having sex with komntwana another person. ephuncuka. And then have Wena mntu miscarriage ukhulelwayo afterwards. uze nomntana uzale ithe Nkosi Yesu ngomntana. If you give birth to a child, say thank you, Jesus, for that child. Ithe Nkosi Bawo. Say thank you, Father, for that child. Sekubugqwirha obo. It's witchcraft. Ndaye ndiyifundise ndathi amagqwirha asebenza ngaphezu kwenu bazalwane. That is why I said witches work more than you Let's wake believers. up bazalwane. Ubugqwirha obo. This is witchcraft. Ayingosathana lo. It's not Satan. Ubugqwirha. Umuntu oyi-one lo wenza le nto. It's one person who's doing this Ngobugqwirha. using powers of So witchcraft amandla siwanikiwe ngapha kwakhe. and have been given power over her. And also, ah, come. And also kubalulekile xa kukhona ingxaki It's important when there's a problem, sifumane unobangela wengxaki. we find the cause of the problem. Apha kuliwa imitshato kule family. They are fighting marriages in this Bela family. fight imitshato kule family. Fight of marriages in this family. Kuye To her. amagqwirha bayibonakalisa ngofight umntwana. They are showing it Bangabikho through mntwana fighting the esibhedlele. child. No, kuliwa umtshato. Kuliwa Fighting imitshato uba makungakulinge kubekho They are umntwana fighting emtshatweni. marriages in that family for that never to be a marriage. But loo nto le bayibonakalisa so clear ngobana makangakhulelwa. They are revealing it so clear for not to have a child. Umtshato lo uliwayo apha. This is a marriage that's being forced. Come out! In the mighty name of Jesus. Ngegama Out! likaYesu, Come out! phuma, Moya ndini, in the mighty name of Jesus. Holy Out! Spirit. Yes. Yes, go. Out! Yeah. Phumani. Pull. Come out! In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu, Out! phuma. Yes. Nifunani kuye? What do you want from Come her? out! You demon, nifunani? What do you want? Huh? Niyahamba manje bebe. You are Come out. leaving. Yes, phumani. Fire! Yes. Fire! Yes. Out! Phuma, Yes. Out! phuma, Come out! phuma. Yeah. Phumani, phumani, phumani. Phumani, phumani, phumani. Come on. Come on, Zanap, faster. Yes. Usithembe ngenkani lo moya. Come out! Phuma, Yes, come. Phumani kuye. Come out of her. Phumani. Come out. Phumani kuye. Come out of her. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Out. Phuma. In Jesus' mighty name. We are free. Ngegama Lama. likaYesu khululekile. Yes. Bazalwane, khululekile. Lapha bafight imitshato. They are fighting marriages here. Yes. That is why bekubeka kububunzima. That is what they're putting in this hardship. Abangayifuni umtshato. They want marriage. Abafuni umtshato. They don't want So marriage. yiyo loo nto bekubeka kubunzima kubo. That is why you're in this hardship you're in. So yazi uba eli dabi lingantoni. Know what this battle is all about. Lingemitshato. Okay? They are fighting marriage here. Yes. Khululeka right now. Be free right now. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Yes. Khululeka right now. Be free right now. In Jesus' name, amen. Funa ubuza laa mkhonzi ba ebezama njani ufayitha le meko. How was she trying to fight that situation? So I'm worried ngubani? Receive. Uthethe nosisi, my father, apha ecaleni kwam uyafika naye namhlanje, uyi-newcomer. Come on, come on. Man of God, okokuqala uthe kuye akonwabanga. Ukungonwabi kwakhe kuzawuaffect umzimba wakhe because ukungabi najoy kudevelopa izigulo. Wathi, man of God, okwesibini okungakhulelwa kwakhe okanye okufumana kwakhe imiscarriage kuliwa umtshato kule family yakhe. Loo nto ibonisa ngokuclear okokuba kuliwa umtshato. Man of God, usisi uyayivuma loo nto. Ebegodukile komnye unyaka ehamba nomntana akho ne-3 years. Man of God, uthe xa ebuya efemelini yakhe, xa ebuya nomntana wasweleka umntana, kwathi unentliziyo. Ufika kwakhe ezibesuka ezilalini, ubonisa uba kuyaliwa nakwifemeli ngendaba yokutshata kwakhe. Man of God, uye waba nombuzo ke ngoku kusisi. Ah, mighty name of Jesus. Okay. Othi tatam Demon. uzame kangakanani na sisi ukuphuma kule meko yokubhujelwa ngabantwana, miscarriage? Man of God, uthi from 2020 okwehamba emagqirheni ukuzama le meko, man of God, ukulungisa le meko yakhe yokufumana imiscarriage nokubhujelwa ngabantwana. Man of God, uthi akaphelelanga apho, uzihambile iindidi ngeendidi zeenkonzo ezamana nale meko. My father, ezumbuzo wakho uthe uzame kangakanani na? Uzamile tatam. Of God, you are praying for her and you said that this spirit that is causing her to have miscarriage, it is a spirit that is attacking marriages in her family. And she's confirming that in 2019, she had a 3-year-old child. She went home back in the Eastern Cape. And when she went home in the Eastern Cape, the child was healthy. But when they came back, the child started being sick and having a heart condition to the point that he passed away. Ngokabani lo mntana? It's her child, man of God, mntwana wakhe. Revealing that it's what you said, that this spirit is revealing itself. Mntana wakhe lo esweleka. Okay. Qhubekeka. And then another thing, man of God, also touched on was the matter, how did she try to get help from this situation? Because she's saying that she's a person who experienced spiritual husbands and afterwards she'll have miscarriage. She's saying that since 2020, she's been to witch doctors, she has gone to different types of churches trying to seek help from 2020, from the situation. Ezinye indawo oye kuzo Other places I've been to, zifide they have fed la moya. that spirit. Enye indawo oye kuzo Other places I've been to, it's like noba la moya buphelelwa ngamandla. even if that spirit was being The moment powerless, ubheka ngapha. moving La this moya direction, ufumana ufideka. it got to be fed. So now uthi nguhlala Need to remain kuYesu. in Jesus. Hlala endlini kaThixo. Remain in the house of God. Hlala lapho uYesu akhoyo. Remain where Jesus is. Ungahlali nakweyiphi na ibhoti, ungakhweli nakweyiphi ibhoti. And don't be in any boat. Zazininzi ibhoti elwandle. Any boat in the sea. So abafundi bakhwela le kuYesu. So Being the hlala one le that kuYesu. Jesus is in. Okay. Nigqibile.